Para iti balitang espesyal, viral tinidumduma pa ng ipakat iti laing ti India's Beer Culture Group, kalpasan ang nagiwa iti pipino babaen iti espada, ang nakaubong iti matana. Iti naipakita nga stunt, may nga miyembro iti grupo iti nangabong iti matana, bayat nga aramat iti espada tapno iwain dagiti pipino, ken nainayad a maipan iti sangwanan na. Iti baet iti rigat ket peggat iti naramid na, balagya na iwan na dagiti pipino asaan ang nagkamali. Gapo iti impakita na alaing, konsentrasyon ken kontrol iti panagaramat iti espada, ket adu tinang dayo ken kuana. Mabigbigbig ti Beer Culture Group kadagiti nakarong stand, ken demonstrasyon iti traditional ti Sikh martial arts, amasansan ang mangipakpakita iti turet ken disiplina. Detan ti balitang espesyal ti Bombo Nisen Views, Shock ni Bombo Jonathan Cabildo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!